Tus qaib no yog kuv ib tug noob qaib qus pom ib, muab rau yawg Xaiv Suav Lis coj mus caiv poj ces yawg Xaiv Suav ho caiv tau tus no rov qab mus thov los ua noob na. Tus no quav zoo kawg thiab. Nqa los hnub vas thij 3 lub 8 hli ntuj xyoo 2022. Khaws tau saib na, thaij video cia tau saib. Qaib tsiv kawg na, qaib ib xyoo lawm tsiv tas zog na. Quav tas quav ib suab lawm quav zoo tas zog na. Qaib zoo nraug na, qaib tsim zoo qaib qus no mas zoo nraug kawg kiag thiab qaib uas tis tw ntev plaub zoo heev, txaus nyiam heev na. Ho tus lau hauv tawb hauv los yog qaib dej plaub lawm, tsis tshua xaus lawm, tab sis tus hauv yog ib tug lau qaib dib tuaj zoo kawg kiag thiab, quav zoo thiab poj los tuaj lau los tuaj tus sab hauv na. Kuj yog tus lau qaib tseem ceeb kawg kiag thiab, yog li ntawd peb cia los tu hauv tawb kiag li no, dib mas coj mus dib na. Tus lau hauv tawb mas yog tus dib tuaj zoo heev thiab dib tuaj ntau heev lawm. Yog tus lau qaib uas muaj hmoo thiab mam kawg li. Nqa sab Xeev Khuam los yog kwv Koob Hmoov Yaj nyob pem Phoos Xab Vam muab pub rau kuv na. Yog tus lau qaib zoo kawg nkaus thiab dib tuaj zoo heev. Tus hauv mas, tus hauv tawb ces yog ib tug qaib uas poj tuaj zoo heev na, yog dib tas zoo ces poj xub tuaj nkaus xwb tus hauv na. Ho tus no qaib mos tsis tau dib thiab, ho nws txiv kuj dib laib ntau lawm thiab, tus no nws txiv. Ces tus no yog qaib qus tseem tshoov dej ob xwb, tus no tseem xaum thiab, tab sis lub sij hawm no xaum ces kuj tsis tshua qua heev, qua sib tsawv. Ho tus lau mas nws yog qaib tseem tshoov dej peb dej plaub ces nws kuj qua tag hnub thiab tsiv heev na. Tus lau hauv tawb los tab tom ris plaub lawm thiab. Tus no qaib xyoo lawm, qua los zoo thiab, tus qaib kuj nto kawg lawm tab sis mas tus qaib yog lub sij hawm no qaib xaum ces tsuas khav khav xwb, tsis muaj qhov tsis tsiv heev lawm. Tsim kiag saib puas quav suab peb tau mloog. Cov noob qaib dib tuaj thiab uas qua zoo mas nrhiav nyuaj kawg thiab. Feem ntau kuv ib txwm dib qaib los mus mas cov qaib tsuas tshoov qaib qus txawm yog dej ob dej peb los yeej dib tuaj zoo dua na. Ho qaib dib xwb ces muaj ntsis xav qaib thiab, yog hais txog dib qaib qus ces swb tus qaib tsuas tshoov qaib qus na. Cov tsuas tshoov qaib qus dej ob dej peb lawm mas dib tas hnub, yog tus tseem tseem no ces dib sawv ntxov xwb, tav su tsaus ntuj tsis tshua qua heev lawm. Tab sis kuv tus hauv tawb hauv mas qua tas hnub na, thiab tus hauv cwj pwm zoo heev. Thaum koj nqa mus dib qaib qus twb nyob ze tsawv ntawd, qaib qus qua los tsis lam qua hauv tawb na, tus lau laus hauv tawb. Tam sim tus lau qaib no muaj hnub nyoog li 3 xyoos na, tus hauv tawb na, tus nraum no ces qaib 1 xyoos xwb. Tus no hnub puas tseem muab cais poj, ho tus lau hauv tawb kuj cais tau me nyuam coob tus lawm thiab. Kuv lub neej mas muab hais tias yog nyiam tsiaj no ces nyuj thiab uas nyuj sib nraus mus rau qaib dib thiab uas aub raws npua teb, aub raws nqaij. Peb yam no kuv nyiam, qaib qaib mas kuv kuj nyiam huj sim xwb. Qaib dib no tu tej thaum yog mus rau hav zoov loj muaj chaw dib los mam dib thiab, yog tsis dib los tau qua mloog na. Rau qhov yus yog neeg nyiam ces tu phaj los rau txoj kev nyiam txoj kev ntshaw xwb. Tsis yog tias yuav muaj chaw dib coj mus dib tas li, txawm tsis muaj chaw dib los tau qua mloog qua tom tsev tej xwb zoo siab lawm. Tu cov tsoom tsoov qaib qus li no seej thiab, tus qaib nyiam qua dua ces zoo li yooj yim zog thiab. Ho tus qaib tseem tseem qaib qus ces yeej muaj ob tug lau nyob nram vaj, tab sis ob tug ntawd mas cia cais poj xwb. Ho tus lau nyob hauv tawb no mas yog tus lau uas dib tuaj zoo heev ces kuv tsuas cia nyob hauv tawb no, thaum twg kuv cais poj ces kuv mam coj mus tso nram tawb cais xwb ho. Muab tso rau dig kuv tsis tso, tus no yog tus qaib uas kuv khuv xim thiab uas tus qaib cig phwm zoo, quav zoo thiab dib tuaj zoo ces laj laj nrhiav thiab. Ces li ntawd kuj muab tus qaib no coj los khaws tseg tso tawb no. Lub sij hawm no ntuj nag thiab ces tsis cas pom lawm ces tawm txog lub ob hlis peb hlis ntuj mam rov qab caum dua. Yog tsis coj los khaws tseg los hav xam cia no ces txog caij uas dib los kuj tsis muaj qaib dib thiab, tsis tas ntawd los muab tso lawm dig tsam muaj mob tej thiab. Ces yog muab tso hauv tawb li no, pub li no, tus twg yuav cais pom mas nqa mus cais pom. Nram vaj los yeej muaj chaw cais zoo, ua cooj cais tib si. Tam sim no coj los tso hauv tsev ces tau kaw tawb li no cia, quav mloog thiab pub saib thiab xwb. Tus no dib qaib qus, qaib qus tuaj ceev na, tuaj ceev thiab qaib tuaj seej heev. Tus laus laus no, tus no mas tsis tau dib na, cia xyoo tshiab no mas coj mus xyaum dib saib puas tuaj. Tus no kuj ntsia mas ntxim yuav tuaj thiab. Pom tas kuj quav ib ob suab tab sis mas tsis cia pom quav suab quav rau peb sawv daws tau mloog. Ntaus tis kawg tab sis zoo li tsis quav thiab. Nyuam qhuav nqa los txog ntua no xwb tsis tau muab tso qua li, kuv nyuam qhuav hnov thawj thawj suab no thiab xwb tus no. Noob qaib qus los mas li cas lub suab yeej zoo heev. Tus laus no thiab tus laus lawm ces quav sib nrog nroos na. Cov qaib dib no yog hais txog tus nqe xwb ces yeej kim kawg thiab. Ib yam li tus laus laus nyob tawb hauv yog mus yuav xwb ces thaj tsam li 1 lab los 1 lab tawm na, tus laus laus tuaj tuaj hauv na. Ho tus laus mos no ces yog phooj ywg ces yog plaub tsib xees tej txhia yuav tau thiab, ho yog tias tsis ib ob xees xwb yuav tsis lab. Qaib dib li no yuav cov zoo, tsis yog tias qaib dib liab xwb, thiab zoo cov tus zoo, yeej yog qaib zoo xiab tuaj thiab tuaj thiab. Hais txog tsiaj ces nyuj sib nraus thiab qaib dib thiab qaib thaib ncaws nyiaj thiab aub tsev nqaij ces tsis yog noob xiab xaim roj ntsha, yog txawj sib nraus chob ces tsis txawj, ho qaib los yog tsis yog xiab tuaj tsis tuaj na. Ho aub rawv nqaij los yog tsis yog xiab noob rawv nqaij tsis lam raws, yog aub ruam ces tsis txawj yam nkaus. Ces peb yam tsiaj no mas yuav tsum noob xiab xaim, dib xiab tuaj thiab tso sib nraus xiab chob thiab. Ho qaib ncaws nyiaj los yeej xaim liaj zoo roj ntsha zoo thiab yeej keeb kwm caj ces ntawm nws tus qaib ntawm nws niam nws txiv yog qaib ntaus zoo ncaws zoo thiaj li ncaws tau nyiaj thiab na. Qhov no qhov tseem ceeb kawg kiag na. Nws tsis tias nyuj sib nraus txawj kub, muaj kub tseem txawj tsis txawj thiab. Ho qaib dib no tsis yog qaib liab lawm tseem dib tuaj tsis tuaj. Ho aub rawv nqaij los yog tias tsis yog noob rawv nqaij ces tsis paub na, npua teb txawm hla hneev zoo tag ntawd los koj muab nws tso hnia nws tseem dhia pab pawg na. Ho qaib dib no los yog tus noob tuaj ces qaib qus hnov xwb qaib qus tuaj na, yog thaum qua na. Qhov no ib qho tseem ceeb ua li Nplog hais yog khep lam ntawm uas tsiaj na. Ces peb cov nyiam nyiam qaib li no ces koj mus saib lawv tus qaib qua tib lwm xwb koj paub tias tus qaib no yuav tuaj ceev tuaj qeeb thiab yuav tuaj sab laug sab xis, yus ntsia xwb yus paub lawm. Ho cov tsis paub ces lawv mus saib ces lawv kuj tsis paub tias tej tug qua phem los lawv kuj tias qua zoo, tej tug qua zoo lawv kuj tias qua phem. Tab sis noob tuaj lawm no ces qua tsis tshua zoo los yeej tuaj thiab no. Tab sis feem ntau mas qaib dib ces kuv yeej yog xaiv cov qua zoo thiab tus qaib zoo nraug tus nyiam thiaj yuav thiab, ho yog qaib tsis tshua zoo nraug ces li qua zoo los li tsis txaus nyiam thiab na. Ces qhov no ib qho tseem ceeb yuav tau xaiv thiab. Yog li ntawd kuv thaij kuv ob tug lau qaib los mus xaus li no xwb, zoo siab tias tus nyiam qaib tsib ncaws, nyiam qaib dib qaib thaib tej los nyiam tsiaj nyiam txhu nej tau nej ho nrog saib. Kuv tus qaib no yog nyiam nyob muaj sij hawm muaj caij nyoog cais tau me nyuam, yog tias nyiam tuaj kuv mam faib rau nej sawv daws na, rau peb sawv daws tau yug ua noob na. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.